You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfalls. Oh, you got me chasing waterfalls. All of the times I've been there, times I came through. I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic, these days I just don't know. Pick a fence in the valley, I hope it's losing its hold. You know the mother girls. Oi pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. E hoje o vídeo vai ser de faxina completa aqui em casa. Já comecei lavando a louça e limpando e faxinando a minha geladeira. Agora eu vou vir aqui pro quarto limpar tudo. Eu espero que vocês gostem do vídeo de hoje. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal e ativar o sino das notificações para toda vez que tiver vídeo aqui no canal você ser notificado. Para você que é novo aqui, seja muito bem-vindo. E você que não é inscrito aqui, se inscreva, ative o sininho das notificações e bora me acompanhar na minha rotina aí do dia a dia. Deus abençoe vocês, então bora pro vídeo. Agora eu vou vir aqui pro quarto fazer a minha limpeza, a minha faxina. Vou trocar a roupa de cama. Tem esse daqui para levar pro quarto do Nico. Vou trocar a roupa de cama tudo, que hoje é sexta-feira. Vou tirar a poeira das prateleiras. Aí vou vir pra cozinha aqui. Eu tinha tomado café, né? Então, segunda vez que eu tomo café. E vou também já dar uma organizada tudo por aqui. Tem bastante coisa pra guardar, poeira pra tirar. Já lavei a minha chaleira, esqueci de mostrar pra vocês. A pia já tá tudo limpo e organizado aqui. E vem pro quarto do bebê, limpar essa bagunça toda aqui dele. Desse guarda-sol, os brinquedos e dar uma arrumada na cama. Tchau, galera! Fala. Tchau, galera. Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic, these days I just don't know. Pick a fence in the valley, I hope it's losing its hold. You know the mother girls won't love you like I do. Can't afford to give up on you. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfalls. Oh, you got me chasing waterfalls. Pronto, o quarto aqui agora já tá tudo limpinho, roupinha trocada. Eu gosto dessa coxinha aqui, que ela tem uns desenhinhos vermelhinhos. É velhinha, mas eu gosto bastante dela. E tá tudo limpinho. Eu troquei a roupa de cama, tirei a poeira aqui das prateleiras, limpei o espelho, o quarto já tá tudo limpo. Agora bora lá pra próxima fase, que é a cozinha, né? Tudo limpo e organizado. Oh, you got
waterfall. Oh, you got me chasing waterfall. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfall. Oh, you got me chasing waterfall. All of the times I've been there, times I came through, I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic, these days I just don't know. Pick a fence in the valley, I hope it's losing its hold. You know them other girls won't love you like I do. Can't afford to give up on you. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't. Agora bora limpar o banheiro que tá bem sujo. Bora faxinar o banheiro. O quarto arrumado. Cozinha aqui também, essa parte aqui já tá toda organizada, né? Tá tudo limpinho. Agora eu vou pra próxima parte, que tá faltando ainda. A cozinha já está tudo limpo e organizada. Agora só falta o banheiro. O quarto do menino já tá todo limpinho, todo organizado. Agora agora é só ir para a próxima fase, que é terminar o chão da cozinha. Depois o banheiro. Mas tá tudo limpinho e cheirosinho. Então foi isso, pessoal. Faxinei meu banheiro. Tá todo limpinho, cheirosinho. Agora é só de dar uma descansada, que eu tô morta de tanta faxina.
Então eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal e deixar o like. E até o próximo vídeo. Beijos!